Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar bicí bicí Ruáingga báiyainde Malaysiar zobinor mazé, oinno oinno zagar mazé maiyafuain hódin loiyóre becá bicí ocántir mazé foijjé de asé. Toi tuáñra báiyain, tuáñrar ekkán nosúroti hotá hoói, nosúroti hotá hoói, mocarar hotá. Ze báiyainde noiya noiya biyá goijjó, biçí ibáre oddúr kodor do zibá, oddúr kodor goró zibá, zeddúror kodoror laikká. Hotá no buzó? Tuñí zodi íbattú aró bec kodor goródde óile híba tuáñttú aró age foittó zaibó, tuáñttú aró age zaite zaibó, tuáñttú aró sili foribó. Toi fóñt faile de asé tuáñre duk dibálla no báfibo, tuáñre de asé beufá goríbálla no báfibo. Ze honó uggúa báiyainde endilla biçíyaindóre nizor maa babottú aró kimot diba, nizor báiyainde, cúddor báiyaindottú aró kimot diba, biçí íbaye tuáñre honódin cán no goríbo. Biçí híbare oddúr gorí faribá, oddúr kimot di faribá, zibá tuáñr cúddor bái boin. Yar baáre zodi kimot doódde óile tuáñre biçí íbaye eddin no eddin tuáñre dúka dibó. Tuñí íbare oddúr kimot doó, zibá zeddúror laikká. Kessú kessú báiyainde atikká tikká biçíyain faiyóre boóut bosór baade asé biçí eggúa ainné, biçí íbare de asé íte keéngorí fuñzi uddá no faredde endilla kessú, endilla fuñzi tó saá, biçí íbar zoriya de asé nizor maa baforé, nizor biyaiyé de maa baforé, ze biçíye fura zindigi bosór, ze biçíre fura zindigi bosór meénnot gorí hábonor baade, ek kiní cár ekkán mangor zoriya fura meénnotoré de asé, meénnot gorí hábaiyé de yíanor cúkuriya no saái, beufá gorí félé. Tóile nizor bafma hóde inóre zedún goríba goró, bafmaye tuáñre honódin beufá no goríbo, cúddor bafmaye. Te biçíyaindólla bóli ze maincé biçíyaindólla bóli nizor bafmaré duré gorí félo, nizor bafmar loiyóre duré ói zagói, taallukatoré siri félo, hé maincé honódin biçí íbar loiyóre muúmikká zaiyóre fura zindigi bosór zindigi gorí no faribó de yían 100-or mazé 100%. Duniyar mazé noóile rekód ókkol soó. Rekód ókkol soódde óile oinno oinno báiyainde, oinno oinno báiyainde biçíyaindóre duk faiyé de híin zodi se tuáñra amól goródde óile fottí ekkán elóm tuáñra hásil gorí faribá báiyain. Zedún maincé biçíyain biyá goijjó, biyá goijjó, duk faiyó, duk faiyé de ítara de no buzíyóre duk fabá laiyó. Ar kessú kessú báiyain aijjó asó de thíkor mazé asó de iíne yían e hotágan kiyá raikkó. Te añár hotágan zodi céc ói yódde óile dua goríba añálla, oinno oinno báiyaindóre céar goríba. Añár táke añárar musolman bái, añárar Ruáingga báiyain ókkol zedún manúic, zedún báiyain biçíyain loi ocánti far, iíne kessú ibrot hásil gorí faribán. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.